Beata Mater, ecce quam bonum et quam jucundum, habitare fortes in nunc, sicut unguentum in capitum, quod descendit in palmam palmam malam, quod descendit in ovam vesim reptilem, sicut vos eam descendit in mortem sinum. Quod iam illi mandat in Dominus benedictionem, et vitam usque in seculum. Gloria Patri et Filii, et Spiritum Sancti, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Beatus.